J'avais un grand-père, donc j'avais forcément une grand-mère. Ma grand-mère disait toujours, il vaut mieux dire aux gens qu'on les aime quand ils sont vivants qu'une fois qu'ils sont morts. C'est pourquoi j'écris cette chanson que j'ai intitulée « Comme disait ma grand-mère ». Je l'ai bien connu, un brave garçon, gentil comme tout, plein d'attention. Son amitié est toujours offerte, je vous le dis, c'est une grande perte. C'est toujours dans les enterrements qu'on entend genre de boniment, car même le dernier des ringards, dès qu'il est mort, devient une star. Oui, mais comme disait ma grand-mère, si vous voulez m'offrir des fleurs, c'est pas quand je serai dans le terrain que je profiterai de leur parfum. Un peintre a beaucoup plus de génie quand il est mort que quand il vit. Pareil pour le compositeur qui est pas reconnu à son œuvre. Premier dans les parades, dès son décès, quelle rigolade. Je sais qu'il faut pas désespérer, mais dans son linceul, il doit se marrer. Les vieux ont souvent bien raison. Si quelqu'un vous fait chaud au cœur, n'attendez pas pour lui dire qu'il ne soit plus qu'un souvenir. Quand un artiste un de ces matins enfile son costume de sapin, même ceux qui pouvaient pas le blairer sont à la télé les premiers, avec les yeux tout larmoyants pour parler de son grand talent. Ils auraient certainement mieux fait de lui dire un petit peu avant. C'est maintenant que j'ai besoin de vous, disait mamie, de vos bisous, de vos câlins. C'est pas quand je serai dans le trou, mais tout petit là, j'aurai plus besoin de rien. Et quand une femme ou un copain est parti sans toi un peu plus loin, si t'es malheureux comme les pierres entraînant ta peau dans le cimetière, même si tu l'as aimé avant, même si tu l'as aimé vraiment, au fond de toi, c'est sûr que t'enrages de ne pas l'avoir aimé davantage.